Aphrangsi radio nangkarjudun kedo-an arat atum aphan anta Akashvani Diphu ahin pen kardom nangpajir-iklo. Pini chihut chiput ajaimek along kachophapon lake Karbi lam arjan along kacheparjan abangphu aphansi chophapon-iklo. Alangliphan ke Karbi Anglong angkang along ke kachinine abang ave, alangli ke akehai Longsing Ingti helo. Alangli pensi alangli lam arjan heihui along kacheparjan alamthe aphuthak si chingki chethanponpo. Alangli non dak studio microphone athengno si dolo. Aphrangsi nangliphan Akashvani Diphu ahin pen kardom nangpajir-iklo. Kardom, Akashvani Diphu ahin pen neliphan hethe theni nangkarju pen avarsai nangpipon apot suri suri kardom pajir-iklo. Tangte ik nangli lam arjan kacheparjan alamo le chethandam-ik sinang, nangli aphrangsi nangli kai alamo lapen nangli konatsi kedo ma, labangso alamo nangli radio nangkarjudun atum aphan thandam-ikji ma? Lalo, neli kedo abangke Phuloni neli rong abangke Longki Hanse arong. Longki Hanse arong kedo bo. Lapen neli ke, neli chor chiri lo. Osomar ta banghini iklo. Akleng abangke penang BA complete lo. Pinso so abangke nonsi second year ke la. Tangte nangli lam arjan along kacheparjan avarsai kopusonsi kelong ma lapen komantu aningkan ma labangso alamo nangli radio nangkarjudun atum aphan thandam-ikji ma? Tamane neli lam arjan along kedun cheng abangke lapu-ik henlo. Cassette along chepatedun-ikbom. Laso pen chepatebom, chepatebomlo, aphi abangke nelitum ta Phuloni Harmon Club along he. Film semarji. Ove harche film semarji. Rehearsal doji. Pu alam lo he. Amatsi cho-arjudunlo longji ma pu. Amatsi lapen de dunlo, rehearsal dunbomlo, amat ningke first ke character nangvaive. Pu dunbom dunbomlo, amat ningke character dak pen nangvailet. Nang abangke laso character lo ko, nang abangke pu character lo ko, pu alam le. Amatsi chok, lapu te chok. Rehearsal loksi ningkan isi plengkai. Ove harche he. Amatsi ningke plengkailo kecheng pu ahut abangke neli abang mathalo, komatsi keselam ma, arjudun nanglang laho. Pu alam le. Amat konat pen pulo ko lake laso lam arjan paklang ke. Pu alam amat itum dak Phuloni pen pu. I mean producer komatlo pu amat Amuka Son. Advisor ke Ruby Kumar Phangcho. Lapen te director abangke Sarthe Terang. Tamane alanglitum si neliphan nangjapon lo he, Sarthe Terang pen alangli Ruby Kumar Phangcho si. Alanglitum si nelitum aphan nangjaponlo, ladak cheparjanpon nelitum tu, Mamuni do, Dilip Bey do, inut Mongol pu do, ne pen klemrappet, sangpher chodengrappet abang. Lahai atum pen daksi dunbomlo, Tado Beypi ta do. Dolo actor. Ladak pen ke netum klembom, klembomlo, amat ningke chengchelang ta so rehearsal si klembomlang. Amat laso rehearsal ningkan isi plenglo, lapen ke shooting chengna pulo. Shooting abangke netum ke shooting pu ahormu abangke bujije pin laso ke. La rehearsal pen along pensi, dak pensi, sapu chibujipon chet, chet, chet ya la he. Amat ningke thik jita ningke shooting vanglo, shooting along klem ahut abangke jo la rehearsal piklo mati. Kalanglo. Amat joike nangnaklo, rehearsal thupik mat he. Joi thuke nangnaklo, jo la director atum abang lason, lason pu nangthanlo, amat jo la dak abang joi thuke nangnaklo. Ningke dialogue mokha ta chitingni abang, jo la rehearsal thu-onglo. Oh, kalanglo. Amatsi dak pensi, Ove Harche abangke dak pensi, 2000 aningkan lo pensi, cheng undetlo. Tangte mo pen nangli pulo, la Ove Harche pu alam arjan helo nangli kacheparjandun chenglo pu. Tangte labangso alam arjan along kacheparjan avarsai longlok pen kopilo nangli kamatha ke? Neli kematha abang la film line mati penilo mati. Ove Harche along klemlo, laso pen ako kaprek atum ta nanghanglo, dunlo. Klemdunbomlo, pusi dunbomlo, non anta lasonsi vangbomlo. Neli abangke, jo la Ove Harche ahut pensi rehearsal penilo mati. Amat aphi an abangke phere bu bai komsom ya lo. Shooting along abangke. Shooting nanghanglo bote la a-scene cho-arjudunpo, kopi scene ko pulote. Laso scene cho-arjudunpo, kedo ning koson ma, kedam ning koson ma. La director do apot la along, ithe the ni cho-arjudappo. Lalo. Mo pen nangli pulo, nangli kechengsi lam arjan kacheparjandun ke Ove Harche alam arjan along pu. Tangte labangso alam arjan shooting tang-et pen nangli lam arjan kachelang cheng ahut ke kopusonlo nangli ning kamatha ke, labang nangli thandam-ikji ma? Laso averche alabarjan klangdet pen aphi nelitum kechelang ke nelitum kepun vel chingnek so in vel. Oh. A film chelanglo, kechok kechokche chelang unlo he. Kechok kechokche ke juso ke nelitum chichin pame kake director si nangthan. Dak do chetlang ko, ke dak kechoklo ko pu lahai he. Lapu ke kechelang abang sapu director ining pathepo, kechelang abang chelang mesen asonsi chetheklong. Oh. Kedamtang an abang ke. Mepik alam lo ik nangli la radio nangkarjudun atum aphan kaparju apot, tangte nangli kacheparjandun cheng alam arjan halaso ahut kacheparjan along nangli a role, a character mate a-ot adur nangkepek ke nangli ning chedok ik ma? Jo laso ahut abang ke neliphan abang ke role nangpek mane phasangko abang ke neli abang ke ning chedok o-e he. Amar ning chedok o-e ta me neli abang ke ning chingsamlo je shooting abang klem un longlo. Oh. La-an ta ning chingsampiklo. Oh. Jo laso thu. Je lason pangnek soji pu a line abang ke nelitum abang ke chichinine juso thu ke. Laso film klem pensi nelitum rat aphan pangnek soji abang ke neli abang ke chichinine masi chichinine. Jitian neli ke a film klanglo ladak pensi ke mane rat atum ke neliphan nang support lo he. Oh, kalang. Je mesen laso monit abang ke. Amar jo laso ahut pen penelo abang Karbi Anglong arat atum anta neliphan nang accept lo, nang support lo, aning samlo, lapen tengke jo laso ahut pen ta neli men chelong thulok la. Juso thu laso alam arjan kecheng athu abang ke neliphan men nangkir ke abang ke Bhim. East West ta laso film lang atum an ke neliphan ke neli men binang chelong iklo. Oh, nangli men pen anparta hala nangli film long, kacheparjan long. Laso amen si nanghang ik lap side delo, anuttin ta. Oh. Bhim. Athe ove ahar chelong abang ke, neli men abang ke Bhim si nangbikok mati. Kalang. Amar ke rat atum anta dak pensi Bhim pulo jo. Amo ko amen chini ma ko pulo ke malo, pulote film along son son je pare. Bhim ma. Lasonsi pene rong te lo ke jo la nelitum rongber rongthak atum ke nangarjulo pulote komat Bhim lo puko. Langdam-etlo pulote halaso ove aharchi laso nangli kacheparjandun ahut pensi monit atum nangliphan nangchinibomlo. Lason nangchinibom jalo je dak pensi. Nangli ke langdam-et pulo, pulote penang an lam arjan along kacheparjandun dopiklo tangte la nangli kacheparjandun sar angbong pen nangli ning kachingsamne koloso alam arjan abang iklo? Neli abang ke ning chingsamnei abang ke kechengsi ke lalo, ove aharchi abang te ning chingsamjinlo. Keklem un cheng da dak lang. Labang kechelang ta ako lapen public atum nang support ta ove aharchi along pen mati. Amatsi daksi ning chingsamlo. Lapen ako vangthupo kanghon amekhri. Lalo neli ning chingsam-o pu adim abang chipu abang ke lalo jongsi neli film klem pen jongsi rat atum neliphan lapu-an nang support la-an men chelong iklok apot. Laso men chelong iklok apotsi neli ning samret. Lapen rat atum aphan tame la film kelang rat atum aphan tame isi choningri kangtung abang lalo. Je nelitum alam arjan nanglang un pen je neli men nangpachelong iklok apot ke neli ahin pen suri suri kardom pajir iklo. Pen kurvangthupilo alangtum aphan, rat atum aphan. Chorolo, nangli radio nangkarjudun atum aphan kaparju apot tangte nangli kacheparjan anatthu la-an sose kethekji aphan pura nangli konatne kacharli lapuson do ma? Neli abang kecharlidun ke ave. Thema jala kecheng ahut pen kecharlidun avedet mati. Nelitum kecharli pulote la-an cholo je ove aharchi ahut la nelitum shooting tang ko la ko-an ma rehearsal. Jala dak pensi charliponlo, dak pensi asap sap idea vangbomlo. Director Sarthe Terang atumsi nelitum aphan nangjaponlo, nangthanlo. Lason ali lason nangji, son ri son nangji pu nangthanponlo, dak pensi asap sap idea vanglo. Laso logot pen ako adunthu vangthulo Babu Rongpi. Babu Rongpi tame nelitum aphan ko-an ma nangpathekji aphan alanglitum bor-ilo. Nelitum ta alam arjulo. La director Babu Rongpi atum alam karju pensi neli tame lason along cheparjandun pen alanglitum alam karju pensi neli ta la-an imen chelong un iklo alam abang ke. Nane kacharlidun, la kedun abang ke ave non ako? Ave, ave non mat ke. Tangte nangli ke jasemet ke kapachalai mate comedy anatthu si kacheparjan ke-ong lapen monit atum ta nangliphan kapachalai anatthu si aning nangdokpikpik. Tangte labangso kapachalai ke kopuson si nangli kethek iklo? Neli kepachalai bade lalo jala director atum aphan arju ba he. Neli role koson ma ko sir pulote nangli role ke son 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 pupo, non abang ke thangthelo he. Non abang ke normal dopo shooting tengko abang ke. Jitian neli ke camera nangketonlo Pulote di, camera arlo kelutlo pulote expression bang prekdak di methang ta. Pu ene aluhi maluhi rat pen kechingki a face kali de ajo dak kedam ke. Tamane camera nangtonlo pulote ne methang a face ta kalilo ke. Rat a face lo, rat aphan paklang a face lo. Tamane camera nangtonlo mane la camera arlo kelut tanglo mati. Kalang. La kelut choklo pulote ajo dak asap si paprek nangche. Pu ma camera nangton kok ma den nangrolo pu ma pu lutdam chok ma mongam thin kechok dei mati. Chokche. Tangte nangli minata ka shooting pen mane chingnek meme a scene bang e koloso bang. Neli chingnek meme bang ke neli masi klemlo. Rongbang pu alam arjan. Chinong athare pen la Rongbang. Jela da character prekpik osomar a-ot ason mati di. Anke jela Chinong athare bang ke inglong asor a-ot, trikong a-ot si kinang. Anke jela Rongbang puno osomar a-ot si keklem mati. Jela sabot chelanglo pulote dak bang chingdeng tung duk ti. A film pen, ebang reng amohor pen chemelai am de nang na te jela film chelanglo pulote. Osomar atum a-ot si klem nangkok mati. Rongbang da award longponlo 2000 aningkan, 14 aningkan lo mayong award longponlo. First best film lo kelongpon. Jasemet ke nangli lam arjan along kacheparjan non ke la kangnek ahanmi mate la kapachalai anatthu si nangliphan ke kadokave Karbi Anglong arat atum anta aning nangkedok. Lasi nangli dak kapachalai alamthe mate a dialogue abang asapso nangli radio nangkarjudun atum aphan parju-ikji ma. Neli bang ke lalo kangnek ahanmi. Neliphan ke film along kangnek ahanmi ke nanglitum rat atum anta nangchini. Kalang. Tame neli bang ke lalo, neli ning chingsamnei bang ke, oi har chilong pen bang asap ning chingsam chat. Kangnek te dapat si chilong ke. Akithita. Laso bang ke neli ning sampiklo. Lapen tangke jela Sangpher Jethi. Jela Mongol pen Sangpher Jethi. Oni nephan ta Sangpher. Nephan ta Sangpher puke. Chorolo, ik nangli la radio nangkarjudun atum aphan kaparju apot. Tangte adunthu neli nangarjuthu-iklang. Nangli la kacheparjandun alam arjan ko-an dopo nangli ning do-iklang ma. Neli bang laso lam arjan kacheparjandun abang ke neli angbong along chisaplo he. Angbong along chisap alongsi 37 ne alam arjan dolo. Lapen ma neli bang ta, jo, grong bo grong lam hem akam ajat. Lapu la be ma chisap ingtung de ma chisap de yak non ta dolang. Chisap si pilang ta kechisap si kong la. Nangli cheparjandun angbong pen monit atum kelang pen aning kedoknei koloso alam arjan bang iklo. Tamne kolo lone rat atum si chini labang ke. Rat atum koloso film along tong aning nangkedok ne. Film e dopik. Kalang lo. Neli mata non mata pulap thekthedetlo jo. Tangte la nangliphan ke nangli men pen anparta Bonglong pusi amen nangkachethang mate kachini atum ke-ong. Tangte labangso amen kachelongcheng ke kopuson ahut lo. Bonglong pu amen chelong-ik lok abang ke. SK Production pen paklang do, Kanghon Amekhri. Oh. Kanghon Amekhri along dolo, Honthe. Lason he. Tangte, nangli kacheparjandun angbong pen la Aseng pu alam arjan kangnek ahanmi ta isi kachethangneilo. Tangte labangso alam arjan kacheparjandun alam mo abang nangli thanam-ikji ma. Laso Aseng pu abang ke ilitum a director lo, actor lo, Rajiv Kro sir. Si Aseng pu abang ke seng nang pu. Dak alanglitum si kachingvai, Babu Rongpi, Bikha Mahajon, alangli la Rajiv Kro atum si chingvai. Laso chingvai pensi Aseng pu itum seng nang pu ko-an ningkan ne ning dam ithulelo. 2015 along pen lo bon, laso jo dak part 1, part 2, part 3, son klangbomlo he. Rajiv Kro sir, director lo, pen Babu Rongpi, director lo lata, pen ke la Bikha Mahajon. Alanglitum cherap chitu pensi Aseng abang ke, nangson si lo lapen te nelitum anta daksi cheparjandun la. Alanglitum pen cherap chitu si. Laso Aseng abang part throk an neli lo bon, ingdeng throk an neli lo bon. Throk an lo di. Non aphi klem nang pu koson ne. Ta penan ke klem e klemlo, ta adak padokok ti mate di. Neli abang Aseng abang ke part 1 along ta ning chingsam-o, part 2 along ta ning chingsam-o. Part 1 along abang lason ning chingsamlo je he. Rajiv Kro sir pen prank chehang na. Oh, prank nangchehang. Oh, oh. Laso ahut apart. Penan dolo, lata. Pen tangko dothulang, nechai nung bochok. Oh. Nechai nung bochok ko, dak pen theklong mini pusi langtha pu. Oh, oh, oh. Dak ta ison lo. Dolang hoi ning abang ave thudetlo, ningkan dothulo mati. Anke kechengsi ke dak li ke shooting. Oh. Ya, ja Guwahati si shooting dam, studio along. Oh. Dak pensi nangchenglo. Ja dak part 1, part 2 ja dak si pajut thai. Oh, oh. Part 3 pen ansi hong vang. Oh. Nangli lam arjan along kacheparjan pen akaprek nangli keklem kangtung ason kopine do-ik ma? Neli klem kangtung ason ke ajat ta avelo. Film klem ponbomlo, lapen lapu hem ta neli sai ta cheklem ponbom. Lapen ako hem kereng nangji avarsai aphan ta neli Phuloni Circle Office along masi kulat chobi ponkok amat dak pen masi chetrek un-e pinlo. Kaprek avarsai ke choklem unji ta thekthe ako nangpite nangpipedetlo ke. Nangliphan lam arjan along isi a-ot mate a-character nangliphan nangpekdet pen aphi nangli kosonsi laso lam arjan along kacheparjandunji aphan kachesiklo? Tamane non abang ke lalo jongsi film dolang do pen nanghang pulote, jela director atum si arju nangkokpo. Director atum jongsi lason a-part lo de nangke pulote laso ateng pensi neli klem un nangkokpo. Je neli comedian pu, neli methang le comedian pulote bang director atum nangpek jongsi nang comedian a-role kali pulote jela comedian a-role kali thai me ne jeda. Pasar bura part tahai pu mene. Mande oso part tahai pu mene. Mate ik part tahai pu mene. Jo lason nangpekloklo pulote character abang chechange nangkok. Nangliphan jongsi comedian lo pulote neli character chechange nangkokpo. Ko jongsi ai ke character pulote ai character chechange nangpo jeda. Jongsi nang apo role de ko nang pulote apo role character chechange nangkokpo. Oso role pulote oso role a-character lo chedam nangpo. Jo lason le jo. Tangte nangli kacheparjandun pen la a-role abang mo pen nangli pulo, bang director atum kopima nangkepek pu aling si nangli klem nangkokpo pu. Tangte nangli ning kehang abang ke pen nangli pulo comedian a kapachalai anat a-role abang tong nangli ning samchetlo pulo ma, mate kaprek a-role dolang ma? Neli role along abang ke lalo. Jongsi oso a-role nangpeklok ta oso role ta ning chingsam-o. Pen comedian a-role nangpeklok ta comedian ta ning chingsam-o. Anta jela akesar ta, a-ik ta pu abang ke neliphan ke rat atum nanglang ta chilonledetji ma pu an do jo. Oh. Nang jongsi apo chekrong nang pulote rat atum nanglang aning nang samse jana pu ta isi bi kechephere ta do, kechetherak ta do. Oh, kalang lo. Lapen a-ik chekrong unlok pu ta rat atum nanglang aning samsedet na pu ta isi kechephere ta do, chetherak ta do. Lalo he. Ta neliphan abang oso role pen lapu comedian role nangpek te la-an si expert pu alam. Pudam-etlo pulote nangli ke la kapachalai anatthu si nangli ning dok-ik rong lapu. Film along a-line ma. Film along a-line abang ke lalo. Lala le nangpekkok cho. Lala ta un. Tame mai meeting along je nang lason character ningje ning, lason pachalai dam ning abang, lason abang neli abang thekthe ahok lam itan pa. Ta film along abang un. Kalang lo. Tangte nangli ke penang an alam arjan kacheparjandun dopiklo. Laso angbong pen nangli nong-e kelong abang kopipi anong-e lo nangli kelong labang nangli radio nangkarjudun atum aphan than dam-ikji ma? Neli nong-e kelong ke comedian abang ke a-film men abang si ning avelaplo setame son throksi ne ke comedian longponlo. Lapen best actor ta batai silo kelong. Lapen anke best film ta emethang kechepenai film le, Rongbang pu alam arjan lo. Ela dak ta best film ta nelo, best actor ta dak amatsi neli manlo. Son throk, son throksi, son erkep ne dolo. Rongbang abang ke neli abang si sponsor. Oh. Best film ta neli si ponlo, best actor ta nemethang si ponlo. La Rongbang pu alam arjan nelitum kesonse pon abang ke lalo. Nelitum na inglong adung arai along tovar ta avepin jutso thu. Anke nelitum ta, neli ta inglong si do, jutso ningkan ke. Ye, piso endet pen inglong si dokok. Tamne usui no chopathe jam ke inglong. Tamne nelitum arit do jodak. Kalang. Tamne jodak hidi do. Lai de. O la okol neliphan le chematha vong kalilo lake. Inglong arat atum aphan kematha, tamne tovar ave, hospital ave. Anke rong arat atum dak hithi kosonsi nangdun ma. Laso abang nepdam pensi, idung arai pen chematha dam pensi, lason thakthak East West ason pu inglong do atum aphan ke. Pu matha pen amatsi nelitum laso alam arjan abang bonai vek ning. Hospital pen chenglok, tovar kedam kesung. Anke lapen la hithi nangdun koson ma. Lapen jodak osomar atum ke porhi koson ma. Jo ladak osomar atum a-ot koson ma. Jo laso rong a-ot lahai nelitum abang ke paklangji. Pu aphansi nelitum abangke Rongbang pu alam arjan abangke paklanglo. Laso aphrang ta paklanglo. Jinong Athare pu abang. Jo labang ta paklanglo, ta inglong otlo. Inglong osomar atum koson ma kedo. Porhi ma, porhi ot do ma ave ma jo laso ta Jinong Athare along ta paklanglo. Inglong kedo arat atum kosonsi kedo kesung ma. Laso aphuthak ta nelitum paklanglo. Kecho kejun pen chenglok. Kedo kethak pen chenglok. Jo laso Jinong Athare pen la Rongbang along. Jinong Athare si kechenglo, second ke Rongbang lo, isivet film lo. Tame jo la Jinong Athare abang ko prang cha. Amat Rongbang abang ko pidun thulo, Rongbang abang ke longlok le. Nangli la nong-e kelongdun aningkan lapen komantu ahut si kelong ma, labang nangli ning do-iklang ma? Neli abangke la Jiten Ingti Rangsina Sarpo award nangbilo pu pen ke hat-trick asonsi chelongponlo. Ja kecheng pen. Pu vangbom vangbomlo, neli Rongbang alam arjan abangke 2014 alomsi paklang un he. 13 alomsi paklang unlo, award pi ke 14 la. Laso longponlo. Ladak pen film ingtonkoklo. Long along ledetlo. Non ta dunlo, non ta aso machi nangpeklok tima longledetlo. Role the nangpek angdetlo non abangke. De non along ke comedian la-an suli ave po puni kopine he. Amat nangpekpedet ti. Kaprek a-role nangpirong ti. Kalang lo. Tangte la nangli lam arjan along kacheparjandun sar angbong pen kanghon amekkri pu ta monit atum penang an kelang aning sampik lapen chethangpik. Lasi halaso alam arjan alam abang nangli asap o la radio nangkarjudun atum aphan than amekji ma? Kanghon amekkri abang ke lalo. Part 1, part 2 along ta. Part 1 along ta la actor ajirpo. Ako part 2 along ta actor ajirpo le he. Nangli non la lam arjan along cheparjandun pen ke nangli experience abang chethan amekji ma? Neli abang la experience pu abangke thek-o pu ta chipupe. Thekthedet pu ta chipupe. La director atum koson ma nangpi laso ateng ke neli ta klem nangkokpo mati. Thekthe ta thek nangkokpo. Te anke nangliphan a-character ke lalo de pulote jo laso ot abangke expression he, imhor he. Imhor abang asap o kechelar he di. Sungpik. Laso adim along abang. La chethe jongsi pulote anke ladak lote character kaprek chechange nangkokpo. Laso abang asap o kesung do, ta mane thek-o pu chipupe. Ta mane sungpik character chelarpo ahormu ke. Kalang. Ta mane nanghan jongsi nang dak kepachelai ning de pulote laso character abangke nang lapu chingki voi tame jo dak camera along jongsi nang kelutlo pulote jo la ba ke nang chethe pi abang puno pa character chechange phak ning. Lalo. Akejutse alamthe neli arju-iklang. Tangte non akai ke ove kimi atum ta lam arjan along kacheparjan atum dopik lapen aning hangpikpik. Lasi nangli non ove kimi atum aphan kopine kapachini kangtung ason do ma? Neli abangke la ove kimi atum aphan pachini kangtung abang lalo. La ove kimi atum actor punoi actress punoi film jongsi kelutdunlo pulote, laso abangke aning abangke daksi dover ning film along. Kaita. Laso film jutje tik ke kaprek a-mind abang lutledet ning. Kisuman atum ke la vangpo kaprek line si nangmatha rong ti mati la film nanglutlo pulote he. Kalang. Lasi film a-circle along nanglutlo, dak jongsi nang shooting chenglo pulote, laso shooting a-boundary a-circle along nanglut choklo pulote ladak ke nang mind prek nangji. Nang character si change nangji. Dak kechingki kechethan ma, director atum kechingki chethan ason ma, producer atum kechingki chethan ason ma, nang character ot kopi ma. Laso abangke kaita ining do nangji. Labang ting nini jat si keme. Ove kimi atum aphan ta. Je nang kan nangji, lun nangji pu tame nangli album ekta klemlo pulote nang character kopi ma dak. Laso abang change ven tangji. Lapen nang expression ke kaita dover ning. Laso abangke kaita ining abang chibipon nangji, ne laso along ke kan along kelun along. Ne kaita ne mohor, ne face che-change nangji. Ne expression chipi nangji. Laso abang kaita ove kimi atum aphan abangke kenangsot. Okol ne pu kalilo, nanglitum anta, ove kimi atum anta, kepachelai punoi, sarpi a-role punoi, sarbura a-role punoi, okorjang a-role punoi, risomar a-role punoi, osomar a-role punoi, osokong a-role punoi. Jongsi nangliphan jongsi a-role nangtangkoklo pulote laso abangke kaita nangning along ke ne kosonsi klempo ma laso abang do nangji, director aphan kaita charjulot nang. Labangke kenangsot. lo. Je ne inut pini lo actor lo bo ma la ekdom pura pini labang chokchedetji. Labang. Kalang lo. Je kaita director atum along ke kaita unte akeng si arlom nangji. Cameraman noi, cameraman atum aphan ta lo, director atum aphan ta lo. Latum aphan kaita itum ke akeng chordom si me. Latum henlo itum aphan nangjapon atum lo, director lo, producer lo, lahai atum aphan. Ke kaita itum keng chardom kenangsot. Non ke lapen ako alam karjuji abang ta itum kenangsot. Je ne actor lo, ne lason lo, pura ekdom dak cheparok kar ning lake nangnelo, itum kai along ke non. Non ephrang abang ke son ke ne klemkledet si kimi. Je itum abang ke jongsi film jongsi kelut lo pulote itum abang ke laso circle along nanglut atum an abang ke lake film a-mind si lut nangpo dak ke. Laso film along nanglut chok pen aphi itum komat alam lo karjupo dak ke, itum ipei ipo ke la-an lo, director an lo, producer an lo, cameraman an lo. Latum alam kaita arju nang. Latum alam arjulo pulote itum angsong ta mili dun unpo. Lapen la ko-an ma karju blan lo itum ta angsong dun thekji. Director atum ta ko-an ma itum aphan la nangpathekji aphan ke bor-ipiklo. Ta itum jongsi arjupipedetlo pulote itum aphan nangpathek ta ingtungtedetpo director atum ta. Lasi kenangsot abang ke itum ke director aphan si kechardom nangji kenangsot. Lapen alam karju ta nang ta kenangsot. Ahok alam lo, lapen choro lo nangli apor nangchipi pen lam arjan kacheparjan alam mo nangli la radio nangkarjudun kedo-an atum aphan kapachini apot. Ilitum kachethan nangji ke dolang setame pini ke apor choktanglo apotsi ilitum chihut chiput ajai mek ke lapu-an le ingtonkok lonang. Mo apor mesen ahut le la-an sose chingki chethan thu-ik lonang, dome thakme, kardom. Kardom.